Са юкъуз Исади Галилейда авай Назарет шегьердай атана, Ягьядин гъил алаз Ярдан вацӀа цик акахьун къачуна. Иса цяй экъечӀдайла, Адаз цавар ахъа хьана ва лифрен шикилда аваз цаварилай Вичин винел эвичӀзавай Руьгь акуна. Цаварилай рахадай ван атана: «Вун зи рикӀ алай Хва я, зи шадвал Валди я». Идалай кьулухъ гьасятда Руьгьди Иса кьурумдиз тухвана. Ана Ам 40 юкъуз ничхиррин арада Вич рекьяй акъудиз кӀанзавай иблисдин хурук хьана. Адаз малаикри къуллугъ ийизвай.